Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ngaridjihundrao hunu shindoni sha Volovolo, hawonesa ya ukaya emaraiya wakaofanya hazi harumwa yeshindo sha Volovolo, wende na udjusa la grève, hasibabu ndo mpuliwa waheze nyumba zahao ne la mairie ya Moroni. Ndrongoo ikao zitsongeza wazia hazi mfumoraru inu wamba kwana ufanya hazi, tsi mpaka wadjulwa shawiri holiho ndeza wahundra na eshindo shahao. Ndrongoo ikao ngazisikitishao hapvo yakaya holiho nde maraiya wafanyao hazi harumwa eshindo sha Volovolo, zendrongoo kazitsi nyangu, haini saya ela mairie yaho mdji wa ezi wa Moroni, ngetsingo hudja iwatabisha, hawapulia ezindru zahao, hawapulia zenyumba zahao, hawapvoha ezindru zahao, ndrongoo ikao ngaziwatabishao na hunu ngwalipvao mali itso ntsashi, haina usiku ngwapvulwao mapesa harumwa ehazi zahao wazifanyao Volovolo. Ndrongoo ikao ngazitabishao ye maraiya, holiho nde chef. Chef, hai? Mfumoraru ya leo, ngamdjuwao heli rashelewa. Haukana harimwa balu yahatru sontsi pia. Heni yaremwa pvanu apvo riremwa sontsi pia, haukana si Ekomori dini ndzima, damu ndzima. Kapvatsi za Mndzuwani, haukana Mndzuwani wanilolea. Mndzuwani wo mbaba hangu, Mndzuwani wo mdzadze hangu. Apvo sontsi pia si dini ndzima, damu ndzima. Mabiro iwo wontsi pia, wo wontsi pia riwalolea, wontsi pia wo wababa hatru, wontsi pia ngapvo wadzadze hatru iho, apvo sontsi pia ngasi damu ndzima, dini ndzima. Waono ukana ngwadjo rifanye zambi zinu zontsi pia. Kwadja ritsasha solution, yokana na ngarimbe henu mbapvanu fulani, mwene mwakentsi, henu siku msodja muside wani ntsamwaha. Na zinu mali razipara kwezi watukufu. Mi nizambao pvanu, mi tsi za wana wane. Nilo nao niwamilikio. Nganimiliki wana waili wa Mwali. Na waza Mwali. Ngamiliki wana waili wa Dembeni. Na Fataha ye mdru yakaudja risherene zinu, wo Mdembeni. Wo Mdembeni. Wo nde mwana mshe wahe ndo nidjo ne, na kahumiliki. Yapvo akatsizia hazi. Yapvo ze ndrongoo zontsi pia zizia. Apvo mwana mshe wahe kana usoma. Ye mwana mshe wahe kana ulamba hindru. Fataha ngena mbaba Moroni. Ye mbaba Moroni, wo tsidja tsimlolea. Ngamina mdrumshe Moroni. Yapvo ze ndrongoo zo zontsi pia. Zitsanganya zontsi pia ngasi damu ndzima, dini ndzima, kapvatsi mdru yadjo paro djidéclarer ka pvanu mi kafiri. Ila bade mnaswara. Ye mnaswara ndo koshinda djidéclarer ka pvanu mi kafiri hau emyahudi. Si mesilamu sontsi pia. Sisi rene ripara mapesa ya wandru, ridje riyarumie. Rene riredjeze mapesa ya wandru. Kapvatsi wakati nga ndzima, ridjo shinda riredjeze mapesa yao, wasina kari kantsi tranquille, rifanya hazi, riredjeze mapesa wandru. Rihundre kuti, riliso wana. Apvo mi nihuwa harimwa ze habari zo zontsi pia. Ikaubidi wananyasi, warudjule ndrazi. Warentsi mbapvi hanu, mufidu. Wasoyeni saini ntsamwaha wasolodja warisindiha. Haukana ngapvo e place ya ambassade malgache ilo pvala. Yo wandru walo pareni wontsi pia. Wadjo ndjia pareni iho. Wadjo ndjia ho place niho. No yo place ya sirikali. Ngapvo place tsa yo ilo wapvo Sanfili. Yo place ya sirikali. Wandru pia wadjo ndjia. Sha usidje urenge mdru wa makoshi. Wende umwe hantsi naye na mdru wa nguo. Bapvo mi ntsina uhuza. Yo ndo mbapvi hanu riharayao, nokana ngwatsukodo sawa me nokana, mdru wahe quartier ya Volovolo, ngutsaho yahezwa Dubai. Yao ngutsaho ye maesha hangu, yende yakaze ndzia, yakaze kifu ndziani. Yo tsi nde shawiri. Warivuriza bahi ngaridjendao. Warivuriza bahi ngaridjendao. Halafu pvwadja mdru pvanu ngutsaha warirende rafanye mahadisi. Ndasi ne la mairie. Ye la mairie wo nde mdzadze wahe ye Komori kamili. Wo nde mdzadze wahe Komori kamili. Halafu ngapvatsi hali nga ndzima ya radjo saho la mairie. rende rado tsaha shawiri. Wado wakaubidi wadje pvanu, wadje warambiye no ukana, namdje mwone mwaketsi pvapvanu fulani. Kamna usindiwa tsena. Haukana pvanu si tsi mbe, wala si tsi mbuzi, wala si tsi mbwa. Sha si Komori damu ndzima, dini ndzima. Ngasina utukivu. Ngamdjo msamihi, aka ngandrongoa ha utungu. Wandru wa maluka karitsu wabaliliya. Ngarendo rewalaha, wandru wa maluka, wandru wa maluka, ngarendo rewalaha ka pvanu rihundrwa ni mkiswa fulani. Namrisaidiye. Heni yashinda ngubayo. Sisi karidjadja ridje rimanye nyumba ya wandru. Karidjadja ridje rimanye hindru sha sirikali. Okana kanga ndjo, okana karimenye. Apvo ripvunguza. Apvo karidjendjeza. Kwezi watukufu. Haina mndru ramwe hantsi ho shindoni hunu. Ngutsingo kurompewa. Ngarizidjuwao, ngarirambulanao, tsi wa Komori. Heni mndru ramwe hantsi ho shindoni hunu ngutsingo kurompewa. Hapvewa mahala, suka ubidi yani rikentsi. Ridja risiniwa ntsu wa pvili. Apvo sisi karisina mbapvanu wapvuliwa kwezi. Ni mpaka rihundru shawiri, ndo ridjo uziya. Mpaka rihundru shawiri mbapvanu mufidu, rehantsiwa, riukana karina usindiwa tsena, ndo mbapvanu ridjo uziya. Ndo mbapvanu ridjo uziya kwezi. Owakaza ho shindoni wahuzao wodo wahe nyama. Sho wadzadze hatru ngwao ndasi. Wadzadze hatru ngwao ndasi. Ngwakozao. Okana heli nahwambiya pvanu. Wontsi piya wodo wadzadze hatru. Ngamina mdzadze hangu, ngamina mbaba hangu, ngantsao nimwangaliye. Ombaba hanu nihundra le sutu lahangu newangaliya, ndo pare niho. Nge leo wapvo wadja wansindiha leo, ikaubidi uhundre mbaba hanu, unehentsi. Ni mwana Mkomori. Kapvatsi mdjeni pvanu, adjo ka pvanu ngapvo mdjeni. Akana ngo msindiho, harimwa ze ntsi zindru wadjinga ridjirambulanao. Wo udéfendre wana wahe ntsi. Wo udéfendre. Haina mba ndrongo wanika ye mwanantsi haki. No sisi karidja paro nkwa haki. Si wana wa Komori karidja paro nikwa haki. Harimwa ye madhwamana wahatru. Karidja wadjuliza raha. Karidja wadjuliza raha. Sha ngarambo pvanu, riwadjulize, okana heni zio pvira pvanu, yapvo riwadjuliza. Izo ngwazidjuwao. Ngwazidjuwa randzi hale. Holo hadisi, ngwazidjuwa hadisi zontsi piya, yapvo ikaubidi waritulize ze roho, no kana pvanu, ngebidi mwone mwandzo mba pvanu fulani, kamna paro diswa tsena. Karidja hantsiwa. Ngasi pvanu ngarindo Mungu. Ne madhwamana wahatru. Assalamu alaikum. Bon, assalamu alaikum. Tsi ndrongo zindji bwana Komori, si rilo pvanu sontsi piya. Andzo ridje pvanu hauso, rishelezane omwaha shindo shinu, sha wahwa. Mana mi tsidjushela dati, sha ngamoshelo, kamasma, sha ndiso wahwa. Akini bo ngami akili kaona, mwaha shindo shi sha wahwa, sha kotsonga shitsamilwa, de rangi de ndrapuza. E rangi yapvo yadja pvahwa, shitsamilwa. Rangu de mahayo hata dje undra pvahayo, ngaridja paro shiona sha pvwaha rangi. E pvanu turu la uso la ntsi, dashi. Hau turu la uso la mwanadamu mwaraiya, yandzo yaone he mrafu, dayi. Ngarandzo renesane ukana, heni mwanadamu raiya, yadjuwa malaloni haya roha oyo trende yahele, hapvaya ndro, nge hadjo onehwa ndro, ondziani hadjo rongozwa ndro. Sisi, ngaridjuhao pvwa subuhi, ridja harumwa nkudi. E maharibi yandjiya riroha harumwa nkudi. Ngerendo muhatru nde riyele. Halafu ze ndrongo zinu ngarambilwa no ndrabo. E siasa ketsu pvira hele ladhimu. Ngamwambo hauka muri ya ushiriki. Mi ngamwambo hauka muri ya ushiriki, hauka nwambo kana izo kweli, apvo tsishiriki. Mana ntsudjuwa izo wapvitsao. Sha mi ngamdjo mrenga mfano wa ari. Ye ukana hama ngwalao ze mali. Hauka zeo, ze hazi zindji, ngala, ngapvo la pompi tsa ila ifu, ngapvo na la pompi tsa inu ifu, ngiyo na maha na maha, maha na maha, rahana djekana nazo za tombe. Iyo nde sababu wadjo mtu wene hamba ze Iyo tsi nde sababu, amwandzo nonese ndzia ya urahafu, ka ngwandzo fanye ntsi, maraiya wake, omononi ya wahao wake, tafadhwalini yo hao, watsiheze fidjo, watsitabiye ze nafsi zao. Ngapvo ze ndziya zopvira, zo raha tsantsi, nda izo. Leo, ngaridjo omba ukana eze ndziya rawaha zila ze nyumba, o mabareni, zila tsi ndziya ndjema. Zila la mairie ndo ladhimu wawahe. Sha sisi maraya pvo raone la mairie kana kwatsina posho lo waha, ridja renge wana nyumba toli watru reshele wakati wa zama, wabebe watru wadola le mitsebe. Rikaza wana toli ne ritsahe maesha hatru. Aka mdjo mwonesani mfano, nyi wananya wa Komori nyi wamba nyi mesilamu hakuu. Ngarisina mwananyasi wombilwa utsidji Karimu, tsidji ndopvi, ngufirwa, nguva magauni. Ono ngarisina wananyasi wasa wambilwa utsidji mapacha na tsinenda wapvi, ngwahibao susikitiha, apvo ramba si mesilamu. Ngamwandzo rikaye liyo zontsi pia. Zo ndizo nakandza nuzise. Ya ukana, heni mwanadamu, yadjuha yatsahe maesha yahe, wo sedilwa ndziya yotsahe maesha. Sha eka sedilwa ndziya, zo pvunguwe maesha. Aka usedilifwa ndziya wa maesha, nde shindo shinu, nde baraka yahatru. Weyi nde mdzadze, weyi nde mbaba. Ngaridja paro ona ta réparation ya shindo shinu. Yala likika rangu nde maha shindo shawahwa hata jusqu'à maintenant. Za bari ritsona ze malizo za unde shindo. Mwana raiya yadjo kantsi, heli ya lazimu yatsi déranger yentsi yahe. Hauka, mana ramba ka si mesilamu, eze place zikaya, si mwana raiya yakentsi yafanye hazi, sha ridja ridjilwa ni wadjeni. Apvo radjilwa ni wadjeni, riwabuliya ze place wakantsi, watsuamba kana ntsi inu wapewu. Apvo wakantsi, rirenge ze ndziya za zitso zahatru, za shikomori, apvo ramba ka si wa Komori, rikantsi ngaritsaho emaesha yahatru. E sirikali waono ka ntsi ndziya ndjema, wadja wapvuwa. Rangu nde maha shindo shishawawa, ze mali zindji pvanu, yo beto ya kamili yadjo kepviri yapvo wakazwa nyumba pvo dju, étape par étape, ridjuwa ka pvo ntsi nyama, opvo djumwa pvo nkabwa, opvo djumwa pvo mhogo, opvo djumwa pvo ndrovi, izo pia wadjo zifanya kwatsuzifanya. E pvanu wo kweli nda upvi la mairie warambiya, wo kweli nda upvi sirikali wambilwa uni la mairie. Wandzo rambulane yapvo, ritsilo djaro tsindzana ndrabo hunu, hauka ze ndrabo zo tsufa fakihi, e ufakihi ndau, nde shindo shinu. O wakati wadjo mbo kana ngaripvaho rangi, ba wandzo rifete, si maraiya karidjo tata fidjo, hata. Djwamba pvo yo nde neema ngedjao, pvo tsi dju. Sha ho tsodjuha, bari wabala micro. Ngarandzo rirahatse ntsi, ngarandzo rirahatse. Djandi, raona ndrongoo za ridjipviza. Hau djandi, wafanya ndrongoo za enda na ndziya za enshi mwaha hau mezi mili. Kapvatsi baraka ya eshindo shinu, sha paro enshi pvanu, même pas mwezi, hau même pas une journée. Sisi maraiya nde rikofanya ze possibilités zahatru, ridjipveleya, rirandjule madjaya, riwapvuwa ngozi tsena ila mairie, wadja wadorenga ha ngozi. Yo ndo wakini wa kweli, hauka mi mwana mwa hunu shindoni. Yapvo leo ngarandzao, mrambiye, ize ndziya mzionao, mwandzo mtangiye wanantsi wahe shindo. Hauka karitsupvubwa wanantsi wa pvondze, hau wa miraya, nde shindo. Enu wandzo mwatse she maesha ndaya, ndo firwa hau ndo hiba. Naam kwezi. Naam kwezi. Voilà. Naam. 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 Bon, ngamdjo ndza nionese pvado wa matsumba pvi tsena, hanke ya nkililo niyo. Ngiyo kiasi yo tunde ntsi yangu. Pvanu besema na pvwatsodjiri ndrongoo yo ndjema, harumwa entsi yatru inu, hau harumwa emajumba yatru yanu, abesema kiasi ya ndani ngaliwao. Alors, seka ngaliwao, apvo déparation, yandza wafase, yatsidjulwa, ndaze mbwana zinu. Ngamdjo hamba, harumwa ye ankili yangu, ndjatsatsauliwa ni mndru, sha ngamdjo hamba behe linu. Hauka, leo kaunipatsa mapesa, ntsishindo yahundra na ulipva. Ngamdjo imisa nkode dami nawe ne uvumwe mbapvi muda, nivumwe mbapvi muda. Haula usiwa heze nkode. Ndrabo ukweli. Lazimu udjuwe. Lazimu udjuwe. Mami na suala. Naam kwezi. Mami hadisi yanu saka mkawe shi pareni. Eka muhundra na shawiri, shauri hapvanu, mbe wa pvandru adjina. Mwende mwafanye maesha hanyu, nganyi tayari, hawize fikira zahanyu, ya zandzo zihuza, mwaze tiro parisi. Ngarisina haki ni ukana, enu wakati bundwe la ntsi lidjo hundishiha, yo be kwa mahame ngaridjo henda. Umuhimu entsi tso bufanyisha bundo, tsama mdjo. Umuhimu entsi ifanyishe bundo. Eka entsi ngefanyisho bundo, yo ketsina beko Marekani. Rambilwa pvala pvwa hanyu ngaridjo henda. Abu ngolo bozuki wangu. Sha rangu ridjoka ishindo sho idzima, yentsi yo ntiti. Kapvatsi tsa, yo kaza shindo sha pvili au sha raru. Forfait pvanu. Forfait pvanu. Ako kakaridja fa pvanu, apvo zo ndrabo, amdjo nafirwa, nihibe. Ngono, yapvo leo, ndiyo namba pvanu leo, kana kweli. Ye rangu ye mashindo sha waho, aze malizi sho pvanu. Kobidi pvwaundwa shindo sho rectifier wanu walo mabareni. Harumwa ankili ya la mairie, harumwa uso wa budo wa la mairie, lazimu watunde iliyo. Wanu waka humrengani ticket, mwendziani mwakaya. Tous les jours. Yapvo tanabahi yo kaya, ze ticket zinu ngazirengwa ha haramu. Au zemani mwaka urenge wa mdje mwaheze nyumba. Izo zahao, ze ticket, ngamfikiri wadjo mamala hanyu wamenye. Izo zahao, ne ze nafusi zahao, ne Mnyezi Mungu apvo wadjo kenda wahukumu zezo. Djailu kana tsabanga mambo hadisi pvanu, sha ndjaba katsi iwono, sha nde ankili yahangu ngedjo tata uweheli iyo. Ya ukana rangu emaha shindo sha waho eze mali zindjao pvanu, kobidi shindo shinu shike hama dhahabu. Kapvatsi ulo daba yapvo, kapvatsi ulo mdjinga yapvo, ukobidi shindo shinu shike hama dhahabu. Hauka ngamwesheleo ukana ngarisina muda mindji rakodo saidia Maurice, na Seychelles, na ntsi za saya, apvasa inu kartsusaidiwa. Kwatsusaidiwa hata ne ntsi yatru inu. Ngwarisaidia wapvaha inu. Hasibabu hindri, ndapvo, ye émergence yahe maesha yasa pvontsi. Kapvatsi autorisation, nde mana pvo kana inu, ritsodja rikaza. Oh, mo upande wahangu mimi. Upande wahatru sisi. Ndo upande wahatru sisi. Ritsokaza. Ba hata wakati rakokaza, o wakandza wawane nasi, si la mairie, wakandza wawane nasi, poste. Poste, ndo wakandza wawane nasi. Yapvo mi tsino tani vumbo yahaho ya El Maarouf. Olewa, amdjo vumbo yahangu ilo pvanu entraîner shindo. Amiri haonesa ukaya embili yahe shindo, shimurambao Dubai, ndisho yapvo kashidjendao, mana mtsupinda iho kila makazi. Ngadjadjara aparwa. Ngadjadjara aparwa, hauka pvanu oparwa, juzi pvanu, nyumeni pvanu, wadja, wabala appareil photo, wabala na makartasi, wandziho zisimu, wotire wandru mafoto, ari ngwandzo dafanye karti, reme kotsi, rambo kana, rifikiri ukana pvala ngani heni mwanantsi ngodatsashiwa, suala, lotsashiwa maesha yahe. Naridja riparisa ze karti izo, ngazidjatolwa, ze karti izo. Ze karti izo ngazidjatolwa, hata jusqu'à maintenant. E pvala wakodja warenge mafoto ndo warihuze. E mapesa ya ndani katsuwatosha. Narambila neno. Wala mtsizime ba tsina mswamini kamtsizime. Ende twabia mlo niyo ngamtsungo zima. Assalamu alaikum. Korongo wa majawabu madziro ngamtsungo zima. Ngaritsaho ridjeleze kwezi. Assalamu alaikum. Ha usikitifu za habari zilo pvanu zontsi pia. Si wandru wa Sanfili na wandru wa Hankunu, karidjadjo renge ze mali za umeki. Rende razangamiza mo ndziani. Haukana ngaridjono kana ka ngaritsaho rende Dubai. Yapvo ngarirengo magari, riyabale uhaiho. Na pvwe magari yayo, yao nde maguroti yahatru. Si ubale harimwa maguroti yahatru, ridja rahanso plasini, rihundre enukutwa he riziki yahatru. Yapvo karidjadjo renga mapesa ya wandru, riyo yazungusa, rende Dubai, rende rayangamize. Haukana apvo ngarendo rayangamize. Yapvo leo inu, ngapvo ze plasi za sirikali zilo pvanu. Riwonao ukana e plasi ya ambassade Malgache ngiyo yapvo. Ngantsi ngodjo do djane ivumbua. Haukana yo nde ilo karibu ne wo mrao wahatru. Haukana e kapitali ya Komori. Kweli yo tsi nyindji hama Dar es Salaam. Sha ngamdjo amba yo nyindji. Haukana ntsina ushinda nirenge koli pvanu. Nirwe ha hitswa hata niwasilisa Dubai. Mpaka nirenge gari. Apvo nganeno nangamize mapesa ya wandru. Haukana mi ngantsao nene nalipve mapesa ya wandru. Apvo ngamdjuwe za ladhimu zontsi pia. Kasi mpaka nende Dubai. Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ngaridjihundrao Volovolo ha udunga ze rayi zahe mabahazazi wafanyao hazi hunu shindoni sha Volovolo, ili waonese mbapvi ze rayi zahao, ha ila namna ikao wasampanyiwa ne la mairie ya Moroni. Warenge anzima ya ukaya usiku wa leo unu kapvatsi mndru itsoka wontsi ufanyao hazi harumwa eshindo sha Volovolo udjo kaza mba hindru yahuze, ili waonese wo utukivu wahao, ndaona ela mairie ya Moroni hapvo yakaya, ze ndrongoo wawafanyilia wahenda na wapulia ze nyumba, wakauhuza ho pareni, ngazidja wadjibia zinu ndeza ndrongoo za leo, waheza ledji, hauonesa ya ukaya hakika, ezadjiri ngazidja wadjibia, ezadjiri kazitsi nyangu, ezadjiri ngazi watabishao ze nafusi. Wala ngarendo harumwa fête nationale, ngasi harumwa fête yaho wa Komori, ngono. Mi ndjo katsidjibiwa. Mimi ndjo katsidjibiwa, bon, mi ntsu contre zafanyishiha ntsu zirema. Sha ngami amwamwe fête, ya uka ngasi harumwa fête nationale. Kaulazimu ko wana Komori ngwataruhao, ngwadjibiwao, ngwa harumwa ndro, harumwa furaha. Bon, irisa, Uka leo hundra maudu, wadje wafanyishe ndrongoo hama nda zinu. Ya uka le picha litsambaliye harumwa ye dunia, ya uka pvala Wakomori ngwafetewo fête nationale yahao, sha ngwao harumwa usikitifu tsena. Harumwa upande, ehalo tsi ngari hawe madhwamana hatru, parce que odwa ndo lazimu warifikiriye, odwa lazimu waone ka ngarendo mwa fête nationale, bo ndrongoo hama nda inu kedja lazimu, lazimu ke wana Komori ngwao mwa furaha, mondziani hunu ena mwanadamu ngudjibiwa, ze drapeau ngazipepeyao, wana hatru wake harumwa utarufu, sha tsi ndo tsoka ridja rika mwa usikitifu, pvala nga pvaha ngasi mwa madjayi ya uka, wananyasi warendwa zila, ngarandzo ridjayi ze haki zahao. Bon, yo nde yantabisha mimi, yo nde mbana ngona tsakoza dje nionese, ya uka zisikitisha haku haku, pvwa ka ngarendo mwa fête nationale, pvaridi pvwafanyishihe namna ya sabotage, mana swasa ridjo amba ye sabotage. Mfikiri nyi madhwamana raha nami, sha ngamdjuwao ya uka inu mimi ndjadjo djuwa haya ndjuwe pvo tasi, ndje ndiranganye mali za mndru bahi bahi. Yapvo ngapvo wandru kao waono ya uka ika wamenye, bese ngwaona ze solution. Sha ntsi sûr ka we mndru personnel, atsodjo djuwa pvo tasi, yende pvale nde aranganye ranganye ze ndrongoo zila. Yapvo wanu wandru madhwamana, parce que zozo kana tabu. Eni uko udja yapvo sitsona nde heli lo wiyo. Un mois après, hau 2 semaines après, pvarudi pvwafanyiha stratégie, wala wandru waredjeyi. Ili mbapvi natsandza nionese. Wassalamu alaikum. Wangalizi watukufu wa Al Komoria, haina ranya ngena ye furswa ya udjitamka, yaonese izo yafikirio holiho nde hawa idjiriyo hunu shindoni sha Volovolo, ye maranya wadjuha na usiu, hapvo yakaya wende na utolwa ho pareni, ha upuliwa ze nyumba wakaufanyilia hazi, hunu wadjuha waheya zao ho wazia hazi. Yapvo ngarionesao ya ukaya shindo sha Volovolo na waonesa ya uka kwana ufanya hazi mpaka pvaparani ha shawiri heza wahundra hunu shindoni. Iyo nda ila namna ikao ye hawa ishelewa harumwa ye shindo sha Volovolo. Hama nde heli mwonao mahalani hunu ho udjaza kabisa maranya wakao hudja wakaza izindru zahao wahuzu. Sha hunu eheli mndru yaonao. Sha hunu eheli mndru yaonao ngono ya ukana maranya waona usiu. Na hama nde heli ye ranya yadjitamka pvanu ha mwiso, haonesa ya ukaya ngerisao hoka leo e mwana mkomori yende na ufeti e fête nationale yahahe, ani le usiku entsi yahe yahundra istiklal, hunu wende watrilwa harumwa taabu mbali na mbali za uminyiwa omwamala wahao na utolwa harumwa zila hazi mbali na mbali zahao. Samahani. Hama nde heli mwonao, hunu dahula mahalani ikao ndo hakaya ze nyumba zaho wandru hazi. Mrungu hisi wo usiu wahe maranya. Mrungu hisi wo usiu wahe maranya holiho nduza wahundra. Namna maranya wa Volovolo walo na usiu, naam, erenge sirikali na la mairie no djuwe na haraka, hakika, ukana mndru kadji, enamna wakati djo kotsanganya, hakika, nazo tsi ndapvo riombeao, karitsombea zidje ndziro. Erenge watukufu, wenyi udunga bangazo la Komoro, na wadjau ye Al Komoria. Wangalizi watukufu wa Al Komoria, ngarendao na waswili ha umonesani ze dégâts zadjirisiwa ne la mairie ya Moroni ha upulia e maranya wakao fanya hazi ho shindoni ze mwamala zahao. Hunu haina mndru ngena usiu ha uonesa wa utukivu wahahe holiho ndeza wahundra hunu shindoni. Ngamonao zila mbambi za nyumba zahao zaka pvanu zende na upulwa pia. Iyo nde ila namna ikao ze ndrongoo zishelewa. Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ngaridjo henda na utia taalika ze habari zahatru ikao ngamonao zinde zashelewa harumwa eshindo sha Volovolo. Zinu mengoni ne zatsongeza e maranya warumishiha harumwa eshindo shinu, wadjusa ledji, wahamba ya uka tsi haki, tsi haki. Ngelazimu yo pvaparahanihe shawiri tsitsokaya hena usiku, e ranya mkomori yatsohundra adhabu ya nyumeni, holiho nde maesha yaka uyafanya. Ne zasikitisha e maranya, wafanyao hazi hunu shindoni, ndapvo yakaya ribakisha pvanu na ntsihu ntsashi, aba, ribakisha pvanu na usiku na undjia harumwa e fête nationale, hunu e maraiya ngwendao na utaabishiha. Je. Zengu njomba. Mwananyasi Samir, ngo djihundro hunu shindo sha Volovolo, we raiya, eho liho nde zadjiri, opvuzwa matso wahaho, ngo utowa namnadje? Bon, zo rombao nde ukaya, pvanu e fikira, namfikiria uka kayidjadjo kambi, wandru wa arranger mdji, wa arranger ze piétons, wa arranger ze ndrongoo. Sha pvanu ha masikitifu, zinu tsi mara handa, eze ndrongoo zinu kozo ufanyishiha. Mimi ele shawiri, mufidu, hamwa mimi, parce que pvanu zinu mali ya kwa kila swa, c'est des fonds, wandru wanu e miri inu kwatsu ihula, kwatsu rondowa, ngamombo ke fikira ketsi mbi, sha ndo uwadjulia shawiri, wawa programme, wawadjulie shawiri, wawa installer mahala. Yo ndiyo nadjo ona ukaya. Mana yo tsi mbi, ke circulation, yo faida hatru, rasi nao, wontsi pia. Sha ritsidiwaze ka pvanu eze ndrongoo zinu, inu tsi mara handa, tsi mara ya pvili, ha masikitifu, eze ndrongoo zidjiri yo ni circuler hunu, mndru ngodjo nelewa nayi, sha ngasongo urihwe mwahe daula, e mwahe daula hindri na ndrongoo za la mairie na Moroni. Welewa, yo nde mahala sisi ribao. Yapvo e la mairie yahatru ngaromba Mnyezi Mungu, itwalie ndrongoo e mahala idjo kahandza ihentsi wandru wanu. Mana inu faida yahe ntsi kamili. O circuler, ze piétons, inu faida yahatru. Sha ndo étudier, wahundre shawiri lidjo ka mufidu, lidjo ka mufidu wandru wanu wa classer wa mahala, idjo ulazimu. Sha pvanu hatwari iliyo, inu tsi mara handani wadjo molewa ze nyumba, hena mndru yapvira pvanu, yasa waswili, ngapvo wendji wawatowa, sha kazenda hata mahala, warudi waredjei na pvanu zinu mali. Usongo henda, wangamize ze mali zinu. Niyo nadjo mbeya. Ka ngapvo le shawiri, ika pvanu mndru kana ushinda yashindane na hindrini, wandru wasane, wadjo organiser ndrongoo, wandru wanu wa classewa. Ba mi ngamono uka ngarendwa hamwa ndrongoo ya ibada, unu wakati mtukufu, ripviri pvanu hamwa tabu za corona, ripviri pvanu wana e maraiya ngwao mapoze, kapvatsi mndru utsaho baya, kapvatsi mndru utsaho hila, alhamdulillah, waramenewa ni wandru hata wafanye mabaya kwatsufanya. Sha, karangalie maraiya wanu, nda pvanu wanu tsi maadui. Mana pvanu yo ndjoka uomba kazi ndrongoo zinu katsi en règle, ngedjo udja wakati, na pvanu mndru atsi ndo rihe mwe daula. Inu affaire ya la mairie. E la mairie, ibidi, yo haki yahao, sha wadjuwe namna wadjoka uclasser wandru wanu mahala, kaha mizinga, kaha ankili, wawa classer mahala, sha tsi ndo udja wobolwa, warudi na mwende mwatiye, na mwende mwatiye, na mwende mwakazi, na mwende mwasedjao. Ka mi ntsuona maswilaha, hauka zinu pia, owarwadjina walona ankili dhwaifu, ngwandzo warihe mwahe daula, no inu tsi affaire yahe mwahe daula. Welewa na ndrongoo djo djiri pvanu, mkomori na ankili dhwaifu, ngotsongo ndo hamba uka nde mwahe daula. Zinu affaire za la mairie, yakaubidi wasane, wa arranger ze ndrongoo zinu, wandru wanu wa classewa, wanu tsi maadui, wanu maraiya wahe ntsi, wandru wanu, e namna iliyo, ketsuandza ndo traitewa, parce que mimi mahala nionao e danger, ndo wakati watsongo djadjo mwalwa, warudi watilwa, warudi waredjeziwa, warudi watiwa. Ele shawiri, narisane shawiri, ka ngwadjo kwenda wa classewa mahala, wafikiriliwa. Hauka pvanu tsena, itsodja imete chômage, idja itia crime, idja itia umavutama, wanu wandru iko, ngwaona famille, ngwadjo kandza lipve mwenje, ngwadjo kandza lipve ze collage za wana hao, ngwadjo kandza ndrongoo zindji pvanu, riwafikirilie sontsi. Inu namwelewa uka, mi ngamfikiria uka zinu tsi ndrongoo za upeu, sha zinu ndrongoo za ankili nde zitsahwao pvanu, hamwe ntsi yahatru inu. Unu tsi upeu, sha zinu ndrongoo za ankili nde za manki. Na pvanu ye ndrongoo le shawiri tsi nde itso uka pua, kaza, pua, kaza. Wandru wanu, namwombo Mnyezi Mungu, wadjulwa shawiri. Idjo ka mufidu, mana nge topi shabi, hamwe ila ntsi, hauka hena wakati wandru wadjo udja waono ndrongoo hama ndezi hama cyclone, kaitsi maswilaha, ne ntsi yahatru, ndo wombeya, inshallah taala, tsena. Mana sina ankili ntiti. Ndrongoo hama ndezi ngandzo nge mndru yadjarihe ma président yarihe djau, no. Pvanu yo ngandzao la mairie, fanya hazi yahe sha idjuwe mahala djo ka wandru wanu. Mana ndrongoo tsi ndo tsoka tsena, wametwa wandru wanu wa chômage, ngwadjo kandza lipve madji, ngwadjo kandza lipve mwenje, ngwaona wana, ngwaona famille zo pia, rifikiriye, tsodja itakrim, hamwe ntsi, na singe si wakati wa ibada, wakati wa hedji, na djau, rire Mnyezi Mngu, reshelee, tsidjo remwa mvabu, raha mdjumwa pvanu. Na wombe ntsi yahangu, wandru wake makini, wandru watsidjimane, watsidjindini, wandru watwaliye ndrondrondro. Welewa, wandru yatwaliye, mana pvanu wandru wanu ngwatsaho riziki yahao, ili wale ndo wana. Wakomori, warambu waka, kapvatsi mndru djuwa, na mtsuangalie djazinu. Kapvatsi mndru djuwa sapareni watsahe ba. Wanu ngwandzo waenshi waleleze ahali zahao, ngwatsaho amani. Ngamfikiri uka pvwele shawiri, ndilo ne. Pvanu, mi ntsudjo amba ka question politique, tsi politique, zinu tsi mara handani zirendehao hamwe ntsi. Na tsi ndo ra adabu mbali, matsondzi mbali. Inu tsi mara handani zindru zinu zipvulwao. Inu tsi kado handani. Sha ketsufanyiwa programme ya sibuzi. Ngandzo wandru wanu waklasewa. Yo nde mahala siriliyo. Sha ka ngwaklasewa, waklasewa mahala sibuzi. Au mahala sha tsi ndo tsoka, mandru watatoneo, buwa, daya, towa, ndziya, no. Yo tsi ubinadamu. Yo nde mahala mi niliyo. Assalamu alaikum. Said Bakar Yusuf. Ngamna duka makati yanu, ngamna restaurant. Zidja zinu ngozi, zidja zizono, ngazo ndo nayi. Edo soka warendo zinu ngozi nkwasudjuwa ka warendo ambi. Mbaka bahari so na mlendje, keri dudja. Kaka usuparana ndrongo ndjema, keri ndrongo mbi horendeya, ba ndrongo ndjema zilala mbani ma ndrongo mbi. Mwendza mo uza mfu, mfu uza mwendza mo. Zo wakandza nambe, baada ya wananyasi, ora kadodjere ndru zindru za rendera re chamoro sura re fanya hazi. Amba ngwafanyo grève. Kadjela dhimbu wake nusu, wadjado kaze husa. Mwelewa? Udjole wose pia, warenge ndini, sharia shahao. Msiba wose pia. Warenge grève. Ike ndini wentsi, État. Wahisi ka kweli wanadamu ngwaona grève. Parce que ke enu djoko dja pvanu. Hawaone wala wakaza, wala kwadja kaza. Ya udjamba ka wandru wafanyo, wandru waro bêtise. Wandru wafanyo blague. Tafsiri kango paro wanu nda djuse zinu se za ho wakaza. Wandru, mimi, ikada mi, wala wakaza, djula zunji djutsiwa. Lo sibaya. Ewa, imana ngusamenga mdjo. Inamba kayo sibaya. So sipia, ngara no tungu. Mi tsidjala nitsile djeni ule mbado abone damu restaurant yangu nahuze. Mara ngushiye. Dami, sabe tsile djeni huze. Ha, yabo tsoja. Shandja hula. Shandja hula. Ya tsi one kaswa sadi. No. Bana na hadja, nadja naona wala wakaza, na ngala zila tubu zontsi pia, tsiziya ntsuhula. Sitsono, sha ntsuhula. Parce que ngani ngariyo, wala wapvua, wala watsukwaza, watsohuza. Asibaya, makati ya nsibaya. Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, imaraya, haina mndru ngena usiu, raha ne mwananya, hauonesa wo utukivu wahao holiho, eze ndrongoo ela meri ya Moroni wazifanya harumwa eshindo sha Volovolo. Ngamonao, owanazidjana ko uhuza hunu shindoni, haina mndru hende na ukantsi na upara tama, holiho ndeza wahundra neze kufuri watsimbiwazo, ne la meri ya Moroni, ndrongoo ikao waonesa ya uka kwana ufanya hazi tsi mpaka pvaparahani ha shawiri, harumwa eza wahundra zinu. Yapvo wangalizi watukufu wa Al Komoria, ngardjo henda na utia taalike makati yanu, zashelewa harumwa eshindo sha Volovolo, heni saba djozu haza nyumeni, ngardjo hunikanizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.